Siis ei mua ainakaan, en mä ota mitään paineita siitä, mitä hän täällä kertoo, että ei se mua ainakaan pelota yhtään. Miltä on tuntunut nyt, sä oot ollut täällä paljon PR-tapahtumissa, niin näet Attila ensimmäistä kertaa täällä, niin lisääkö se jännitystä tässä lauantaille tai muuta, että miltä se tuntuu? Ei, että mulla tulee vaan varmempi olo joka päivä, kun lähestyy ottaa. I asked Robert how he feels about the statements, Attila's statements to knock him out, and he said, I don't care, and he himself, of course, have stated as well, he's gonna knock him out. Both fighters have stated the same thing. He doesn't want to name the and he feels, every day he feels more comfortable. And I asked, do you get more excited, you get more butterflies to your stomach when you see your opponent here like this? He said, absolutely no. I'm more comfortable every day. Attila, weißt du überhaupt, ihr habt Robert Haut, ist dir das bekannt? Ich meine, wird gleich übersetzen. Also, ich weiß nicht, ich kenne dich ja nur aus vielen Videos, persönlich, habe die gesehen, aber ich glaube, du weißt gar nicht, welche Gefahr du liegst. Ich meine, er hat nicht umsonst fast alles vorzeitig geworden. Wir wollen, was du mit dir lange über den Rücken zu gehen, gerne weghauen wirst. Das wollen wir machen. Ja? Wir wissen noch nicht welche Runde, aber das wird so sein. Attila, do you even know how hard Robert can hit? I don't think you know yet in what big danger you are. Because Attila, I know you for a long time and I've seen your fights and I don't think you have an idea of the danger you're in right now. Our plan is to go with you inside the ring for a long time to go the distance or have a couple of rounds and then knock you out. We don't know the round yet, but we'll find out on Saturday. Joo, eli siinä Uli Wegner sanoi vaan, hei Attila, että tiedät sä yhtään millaisessa vaarassa sä oot, että ymmärrät sä kuinka kovaa Robert Daniels pystyy lyömään, että hän kotulla sinne kehään ja ottaa siinä iisisti muutaman erän ja sitten vetää pihalle, että jos tyrmää hänet, että loppuerissä ilmeisesti. Attila, your statement. My statement to that, I mean, well, we'll see on Saturday. I mean, yeah, I'm sure he hits hard. I've seen that some tapes on him on the YouTube and everything, so, but I ain't worried. I'm ready. I'm in shape. I fought some, spar with some real big guys who hits real hard, and I'm ready. Otherwise I wouldn't be here. If I was scared, I wouldn't be here. If I was worried, I wouldn't be here. So I took, as soon as my manager asked me about this fight, I took it absolutely. I said, yeah, sure, absolutely. So I am not worried at all. I mean, yeah, let's go. A fight. I mean, we both come here to fight. We both got a job to do. Both Robert and me, we both fight for ourselves. We fight for our families. We fight for our teams. So I mean, why would we be out there just pity-patting? He's gonna try to knock me out. I'm gonna try to knock him out. It's gonna be heavyweights. We fight. So that's what you can expect. Joo, kun Kongi soi ensimmäisen erän alkamisen merkiksi, niin siellä on taistelua luvassa, eli yllättäen. Eli sota luvassa, kaksi raskansarjan jätkää yrittää tyrmätä toisiaan, eli mielenkiintoista toimintaa. Miten Robert, sä oot otellut, kun sä oot vaikka Lamont Brewsteria vastaan muita, niin sä oot ollut sellainen aika rauhallinen aloittaja, onko meillä odotettavissa samantyyppistä? Kyllä sekin kävi lattiassa toisessa erässä. Yeah, asked from Robert that when he fought against Lamont Brewster, he was a slow starter, but then he said, "Hey, I knocked him down in the second round." That's for me being a slow starter.